Halo guys, di video kali ini bertemu dengan saya Aula Fitri. Di channel kali ini aku akan bikin collecting squishy. So yap, sebelum kita mulai jangan lupa diklik like, comment, and subscribe. Dan yap, kita mulai ya. Ini ada squishy es krim. Low. Next ada squishy ini sandwich. Next ada squishy ini nih. Next ada cake roll. Ini slow banget di belakangnya. Next ada squishy tiff. Gak tau berapa, kalau yang tahu komen di bawah ya. Next ada sandwich ini, the soft. Ini ada kayak sandwich gitu. Next ada squishy panda bun. Next ada squishy ini, aduh ini sorry ya guys, ini kayak lengket gitu. Aduh, aku cek ya. Oh, udah kering gitu. Aduh lengket. Udah slow sampai tangan gua merah nih. Nggak kelihatan apa banget, ini kelihatan sih ya. Oke. Dan next yang terakhir ada squishy Milky Butler. Next ada squishy ini. Next sama ini, ada ini. Dan maaf ya guys, aku alay, no comment negatif. Nih slow banget, slow rising banget. Next ada squishy ini. Yang tahu like yang tahu komen di bawah ya. Kayak sandwich gitu. Ada squishy pizza. Next nih. Nah itu dia guys, jangan lupa diklik like, comment, and subscribe. Dah.